Kwiintsuku ezimbalwa ezidlulileyo kuvakale amarhe ukuba owayenguceba we-ANC u-Andy Lungisa ebethenga abantu ngobatyhuthule ivenkile. Emva kokuva oku, oonoteksi baphume ngobuninzi bezokunqanda kutyhuthula kwendawo zedederhu lwevenkile besithi bazovumela kutyhuthula kwezi venkile. Kodwa izolo oonoteksi babize uLungisa besithi makachaze ukuba khange athathe nxaxheba ekuthengeni abantu kuba baqhakeze amashishini. uLungisa uthi khange ayenze loo nto. With agreement that we must work, we are not allowing any looting. Icandelo leteksi liyamkele intetho yakhe. Siyavana ke ukuba uMr Lungisa naye uyayibona loo nto into yokubana igama lakhe alingeke lisuke kule nto yenzekayo apha. Ngoku ke uzawuphuma ahambe ne-taxi industry ejikeleza. Namhlanje uLungisa uye kwirenki yoonoteksi eyothetha noonoteksi kodwa khange amkelwe kakuhle. The taxi industry is very important. All businesses which are owned by black people in Nelson Mandela Metro, in the Eastern Cape, and also South Africa, they must not be looted. Dungulerato Fekisi, kwindaba ze-SABC, eGqeberha.